Felis atardi nos kier extende na cada un di boso cu awe tardi un bia mas a bini hunto cu nos den e dushi momentonan di e Sabbat ora cu meinta nos a tin un dushi momento hunto cu otro anto awo tardi akinan awor cu e Sabbat a yega na su minuutnan su secondanan y cu su oranan final nos lo bai tin un programa sumamente especial pa bo caminda cu nos lo bai prepara pa e desafionan cu lo bai tin e siman cu nos a bai drenta aki. Mi kier sa un di e prome desafionan cu nos mester bai enfrenta ta cu caminda cu nan a a bolbe por a pone un hende mas acerca di na Kòrsou kier di coronavirus nos kier a resa pa tur esnan prome cu ya a wòrdu infecta cu e malesa akinan anto e persona cu a bin acerca pa nos resa pa e persona aki y pa su famianan tambe y cu cada un cu tabata ta den e bicentario di e persona ey nos ta bay haci un oracion pa nan hoy tardi. Bisa bo ku nos ta mira desafionan grandi e siman aki, ku desaroyonan ku nos mester prepará p'e, i e úniko motibu ku nos por pasa den e desaroyonan aki ta si nos konfia Dios i ku nos hinka tur kos den man di Dios. I awe tardi tambe nos ta bai hasi orashon pa un persona ku a haña un desgrasia ku ta señor Kadè Wilson ku tambe ta entrená e ta interná ayanan na hospital. Nos kier hasi un orashon spesial p'e awe tardi tambe. Anto nos ta resa pa tur tur otronan ku ta malu tantu na Hulanda, na Kòrsou ku nos tin Hendenan malu na hospital, nos ta bai hasi orashon pa nan tardi i tambe nos ta bai hasi orashon pa hendenan ku ta den tristesa, hendenan ku a pèrdè un famia, un famia yegá di nan, por pèrdè un mama, por pèrdè un tata, un konosí. Nos tin hendenan ku ta den hasi orashon pa hendenan ku ta sinti intrankil. Hendenan ku malesa di covid nos a bisa kaba, hendenan ku tin problema ku nan finansa tambe nos bai resa. E siman aki mi ta bisa ku ta un siman di un desafio, un siman kaminda ku nos lo bai enfrenta desafionan i e uniko ser ku por yuda nos pasa den e siman, un siman sumamente pisá ku nos mester pasa den. Nos mira na Hulanda ora nan a habri. Tabata papia ku un un hòmber di mi ora ei ku nan a bin detektá jefrounan di skol i tambe muchanan chikitu ki nan ku tin e malesa di covid. Tambe mi ta kere e siman aki ta bai bira un siman sumamente importante no solamente pa Kòrsou pero pa e mundu loke nos ta bai enfrentá i p'esei e úniko rekurso ku nos tin awor ki ta Dios. Anto nos ta bai yama riba nomber di Dios ons e drenta den siman nobo, ora ku sol ta bai baha konforme e palabra di Dios, ora ku sol a baha ya e dia nobo a kuminsá, un siman nobo ta bai kuminsá, nos ta bai pone tur e kosnan aki dilanti Dios pa asina yuda nos pa nos por pasa den e tempu sumamente difisil aki nan. Ok, nos ta bai habri nos liñanan tambe, shete 38. 21 29 si ten tin peticion di oracion conforme e programa awe tardi caminda cu nos no lo haci oracion pa cada un famia aki na Corsou na Hulanda na Merca nos sa cu e mundo ta completamente den luto caminda cu tin hopi perdida di almanan mi ta bisa mi papia cu un ruman di mi merdia ey. E di ku mi si no kos a drecha un tiki na Merka, mi di ku ne kon asina? E di ku mi ya, ora ku tabata a muri sinku shen sinku shen hende pa dia, awor ki nan ta nan ta registrá shen hende. Mi di ku ne pero shen hende ta hopi. Anto e ora ei e di ku mi bèrdat, ainda e kantidat di hendenan ku ta muri ta hopi. Mi ke bisa bo rumannan, por ta nos akinan na Kòrsou no ta realisá, pero mi ke bisa bo ku nos ta pasa den un tempu sumamente difísil, ku ta solamente Dios ta e úniko rekurso ku bo bai yuda nos. Ok, shete 38, 21, 29, si bo tin un persona, nos ta bai resa pa tur persona aki mal na Kòrsou. Ah, e siman aki mi bisa bo kaba ta un siman di desafio i huntu ku esei lo mi tin un parti ku mi ta bai trese chikito asina asina nos por haña kurashi i nèt ora solo ta ba nos lo bai hasi e orashon pa nos por dediká tur loke ku nos a bisa awe tardi na Señor. Ok. Nos ta bai hasi e orashon e ora ei promé pa nos drenta den e parti kinan ku nos ta haña registrá den e buki di Lukas 12, versíkulo 22 en adelante. Lukas 12, versíkulo 22 en adelante nos ta bai kurashá ku e palabra di Dios awe tardi, kaminda ku Dios lo bai na yuda nos den kualke problema ku nos ta enfrentá awe tardi. Ok, kualke problema, por ta un problema finansiero, por ta un pèrdè un famia, por ta un persona intrankilidat, intrankilidat, por tin malesa di covid, finansa ta debel, pèrdida di bienesnan, a. Anto muy espesial tambe nos por resa pa señor Cadel Wilson tambe, famia tambe, pa nan por pasa den e tempu difisil akinan, ora ku nos sa ku ruman Cadel a haña un desgrasia, anto rei nos por resa espesialmente pa e tambe. Ok, den e buki di Lukas 12, versíkulo 22, e título ta bisa? Preokupá. Ke ta bisa? No preokupá. Ok, e título ku nos bai resa awe tardi ta No Preokupá. Ok, laga nos ba nos kabesa pa un palabra di orashon. Nos ta resa. Amante Hesus. Tata di amor ku ta biba den e alturanan di sielu, awe tardi Señor, promé ku nos drenta den e siman nobo, nos ya a menshoná tur e kosnan ku nos ke pa bo bai nos dilanti den e siman aki i ku bo por yuda nos pa nos por alkansá nan positivamente. Señor, awe tardi nos ta resa pa nos ruman Cadel Wilson ku a sufri un aksidente. Nos ke pidi bo na promé lugá pa bo konsolá e famianan. Laga nan sa, Señor, ku abo ta Dios i den prinsipio bo a hasi milager i ku bo por hasi milager ainda. Nos ta pidi bo, Señor, Ta ku Señor ka da Wilson una parti ke ta protegé, pone man kurativo riba dje i ku e por bo por san'é i ku Señor ora ke ta saná ku e lès ku bo a dun'é akinan ku e palabra serka bo. Señor tambe mi ta pidi bo awe tardi pa tur e famianan rònt mundu, nos tin personanan aki na hospitalnan i tin personanan malu pa ku e malesa di covid 19, mi ta pidi bo Señor konforme bo boluntat pone bo man riba kada un di nan Señor, tambe persona ku bien seka, tur e personanan ku ta den kuarantena ku nan ta warda resultado mi ta pidi bo Señor fortalesé nan, kurashá nan i ta ku nan unda parti ku nan ta no solamente aki na Kòrsou pero na mundu. Mi ke pidi bo Señor ku bo por konsolá esunnan ku ta tristu, esunnan ku a pèrdè un ser kerí, kalke persona ku ta den intrankilidat, malesa, manera ku nos ta bisa kaba, Señor ku tin personanan debel den nan finansa i tambe pèrdida bienes, awita nos ke pone tur e personanan aki na bo trono di grasia. Señor nos ta bai drenta un siman nobo awero ora ku lo ba, pero nos kier konfia abo Señor. Pasobra nos ta mira ku nos no tin niun otro kaminda pa bai i nos no ta komprondé tampoko unda tur kos ta hibando, pero nos a komprondé si, Señor, ku abo ta Dios i abo sa tur kos. Señor, nos ta bai drenta un siman nobo awero. Nos ke envolví bo den tur tur nos asuntunan. Yuda nos, Señor. Ta ku nos na un manera spesial. I muy spesial, Señor, ku ora ku nos drenta den e siman aki i ku nos bai enkontrá Bo konforme Bo boluntat den un otro sabat, ku nos por duna testimonio ku Bo a obra na nos fabor. Danki di a skucha, Señor. Keda ku nos na un manera spesial. Ta ku nos, nos ta roga pidi, huntamente ku pordon di kada un di nos su faltanan, nos ta pidi den e dushi i tambe poderoso no No nomber di bo Yu Cristo Jesus. Amen. Amen amen. Ok, awe tardi mi ta kere Nos ta bai konfia Dios ora ku nos bai drenta den e siman nobo akinan, kaminda ku nos a pone tur kos den man di Señor i tur kos por haña un kumplimentu konforme Dios su boluntat. Ok, awe tardi. Ok, nos ta bai kue den nos Bijbel. Den buki di Lukas 12, versíkulo 22 en adelante. E ta bisa lo siguiente. No preokupá. I el a bisa su disipelnan, Pa e motibu aki mi a bisa boso, no preokupá. Ok, wak. Mi ta bisa bo ku Dios e ta usa masha masha tantu hopi aspektonan. Despensa. Sí. Nan lo bita mi awa. Esto que sí. Dale un poco. Mi ke bisa ku Dios e ta usa masha masha tantu hopi aspektonan ku e ke hala nos atenshon riba dje. Wak, Dios e ta usa algun aspektonan manera malesa, e ta usa algun aspektonan manera tristesa, morto, intrankilidat, finansa, pèrdida di biensnan, di la manera ku e por hala nos atenshon komo ser humano. I den e parti ku nos ta bai trata awe tardi, Dios ta bai mustra nos dikon Dios ta permití ku e kosnan aki ta sosodé ku e ser humano. I awe tardi mi ke bisa bo mi ruman ku tin solamente un rason pakiko Dios a permití awor ki e mundu influensiá e Covid 19. Mi ke pensa bo ku tin un motibu pakiko Dios ta permití malesa. Apesar ku Dios no ta fuente de malesa, no ta Dios a trese malesa, pero ku Dios ta permití. E ta permití awe tardi ku tin personanan ku ta tristu. Tin personanan ku a pèrdè un ser kreí, un ser kerí, pero Dios ta permití e hendenan aki pasa den e tristesa aki pa un motibu. Mi ta bisa bo tin hendenan ku tin intrankilidat. Intrankilidat pasobra nan no ta mira un solushon, nan no ta mira Unda e solushon ta bai hiba? Den tur e kosnan ku ta pasa ku mundu, e finansa ya kaba, nos ta mira nos tin un finansa ku problema, nos ta mira hendenan a pèrdè trabou, nos ta mira wak tin tantísimo hende ta pasando den tempunan sumamente difísil, pero awe tardi mi ke bisa bo ku Dios ta permití e kos aki sosodé pa un propósito. Tin hendenan a pèrdè bienesnan, tin hendenan ta bai pèrdè bienesnan ora ku nos ta bai mira ku hendenan ku debe belasting ku lo bai pèrdè nan bienesnan. Hendenan lo bai pèrdè nan kasnan. Dor ku ku e finansa ta bai debilitá, nos ta bai mira hendenan ta bai pèrdè hopi bienesnan. Tur e kosnan aki ta kosnan ku nos ta bai pre, nos ta bai nos ta bai mirando ta bai sosodé. Pero nos tin un desafio nos dilanti di un siman nobo. Kaminda nos bai konfia Señor. Anto den e buki di Lukas 12, Dios ta bai duna nos e motibu. Dios ta bai bisa nos dikon. Pakiko Dios ta permití e kosnan aki? Dikon Señor ba para man krusá? Laga e enemigu. trese un malesa. I e malesa aki a mata masha tantu hende mes. Hopi hende infektá i nan no sa tampoko ku hende ta por bole e malesa. Nan no sa tampoko ku hende nan aki ku ora nan bole i nan lo muri. I nos no sa te ki dia ta bai un vakuna. Pero Señor awe tardi nos kier sa via di bo palabra dikon bo a permití e kosnan aki. Dikon bo ta permití Señor hende ta pasa den un desgrasia, hende ta pasa den tristesa, morto, intrankilidat, finansa debilitá i tur e kosnan aki. Señor awe tardi nos ke pa bo bisa nos. Den buki di Lukas 12. Versíkulo 22 e ta bisa lo siguiente. No preokupá. I el a bisa su disipelnan, Pa e motibu aki mi ta bisa boso, no preokupá pa boso bida, kiko boso lo kome, ni pa boso kurpa, kiko boso lo bisti. Beibel ta bisa nos ku Hesus ta duna nos un siguransa. Hesus ta duna nos un promesa. I Hesus ta bisa nos no preokupá. Wak, apesar ku wak, na mi bisa bo ku mi mes ta preokupá. Pasobra wak, mi, mi, mi ta studia profesia, pero mi no sa nunde kos ki ta bai hiba. Wak, mi a papia ku un yu di mi na Hulanda hoy. Mi a papia ku un ruman homber di mi na Merka hoy. Wak, mi ke bisa bo ku tur hende ta lomba kanta e muraya, pasobra nos no sa na unda tur e kosnan aki ta bai hiba. Pero Señor Ta bisa nos awe tardi, apesar ku tin asina tantu morto, apesar ku tin e malesa, finansa debilitá den tur intrankilidat, finansa, pèrdida di bienes, tristesa i morto, Señor ta bisa nos awe tardi no preokupá. Dikon? Pasobra bida ta mas ku kuminda, i kurpa mas ku paña di bisti. Pasobra bida ta mas ku kuminda i kurpa ta mas ku paña di bisti. Wak, Dios ta duna nos un promesa. Dios ta bisa nos ku bida ta mas ku tur kos. Dios ta duna nos un siguransa ku bida ta mas ku tur kos. Dios ta bisa nos awe tardi ku bida ta mas ku tur kos. Pero kiko mas Señor ke bisa nos? Konsiderá e rafnan. Dios ta bisa nos konsiderá e rafnan. Pasobra nan no ta sembra ni kosechá. Nan no ta sembra i nan no ta kosechá. Esei ta loke Dios Señor ke men ku nos ta, si E ta kuida perafnan, wak E ta dispuesto pa kuida pa nos. E ta dispuesto pa kuida pa un hende ku ta den tristesa. Wak E ta dispuesto pa un hende ku a pèrdè un ser kerí, intrankilidat, malesa di covid, finansa, pèrdida di bienesnan. Señor ta duna nos un siguransa awe tardi pa un motibu, Señor. Bo ta bisando nos, bo palabra ta bisa nos. Kiko mas, Señor? I nan no tin lugá pa warda provishon, ni magazina, i tòg Dios ta alimentá nan. Dios ta bisa ku e rafnan no tin un kaminda pa warda, pa warda kuminda. Nan no tin un magazin pa warda kuminda. Manera nos tin supermarketnan ku ta warda kuminda. Pero tòg Señor ta kuida nan. Kiko mas? Kuantu mas ku para boso no ta bal? Kuantu mas awe tardi ku e paranan boso no ta bal, Señor ta bisa nos. I kual di boso, dor di preokupá, por añadí un kodo na su altura? I kual di bosnan awe tardi ku ta preokupá pa e aspektonan ku bo a menshoná aki? Bo por hasi, bo por pone un kodo na su altura, bo por hasi algu na e preokupashon ei. Kua di bosnan, kua di nos Señor ta bisa nos. Si boso anto no por hasi ni sikiera un kos asina chikitu, pakiko boso ta preokupá pa otro asuntunan? Si nos komo ser humano no por agregá nada, Señor ta bisa nos, pakiko nos ta preokupá? Pakiko nos tin preokupashon asina tantu? Pero Señor bisa nos e motibu. Dikon bo ta permití asina tantu kos, Señor? Dikon bo ta permití mi, mi ta pèrdè mi mama? Dikon bo a permití mi a pèrdè mi tata, Señor? Mi a pèrdè un yu. Mi finansa ta debilitá, Señor. Dikon bo a permití, Señor? Apesar ku bo ta bisa mi, mi no ta mende un raf. Apesar ku bo ta bisa mi ku bo lo kuida pa mi, Señor. Mi tin intrankilidat. Finansa debilitá. Tin personanan lo bai pèrdè trabou. Señor, dikon bo ta bisa mi asina? Konsiderá e lelinan, kon nan ta krese. Ketu bai, Señor ta bisa mi, e ta kompará mi ku e bestianan, e ta kompará mi ku e paranan. Awe ta bisa mi den lei. Pero Señor, Señor, pero wak, mi ta keda ku preokupashon. Sigui papia, Señor. Pero nan no ta traha mata, mata kurpa, ni nan no ta hila. Ma mi ta bisa boso ku ni Salomon den su, den tur su gloria, no tabata bisti manera un di esakinan. Mi ta komprendé, Señor. Mi sa ku Salomon bo a dun'é sabiduria. E tabata un homber hopi sabí. Awor bo ta bisa mi, Señor, di Salomon. Awor bo ta bisa mi ku ni Salomon no ta manera e paranan. Pero, Señor, apesar di esei, nos tin Señor Cadet Wilson den hospital. Famianan ta preokupá. Nos tin hendenan ku ta malu na Kòrsou akinan. Nos tin hendenan malu den hospital. Nos tin hendenan ku intrankilidat, hendenan ku tristesa, a pèrdè un ser kerí. Anto awor bo ta konsiderá tokante Salomon. Señor, pero Señor, yuda mi. Bisa mi kiko ta e problema, Señor. Dikon bo ta permití? Ma si di tal manera Dios ta bisti e yerba di sabana, lokual awe t'ei, mañan ta wòrdu tirá den fòrnu, kuantu mas e lo bisti boso? Pero Señor, esei mi ta keda ku preokupashon tòg. Mi ta bai dentro un siman, mi tin preokupashon tòg. E kos ei no ta bai yuda mi ku nada, Señor. Lo mi no sali for di mi problemanan. Mi ta bai enfrentá tòg otro problema, Señor. Apesar ku a bisa mi no preokupá, mi ta keda preokupá tòg, Señor. Señor, kiko ta e motibu? O hendenan di poko fe, i no buska kiko boso di kome lo kome òf kiko boso lo bebe, ni no sigui preokupá, pasobra tur e kosnan aki e nashonnan di mundu ta buska ku diligensia. Beibel ta bisa nos Tur loke ku nos ta buska ta e personanan di mundu ta buska nan. So Beibel ke bisa nos algu awe dikon Dios a permití. Beibel ke bisa nos awe dikon Dios a permití ku e mundu ta lomba kante muraya. Beibel ke bisa nos awe dikon nos tin personanan den hospital ku ta bringa entre bida i morto. Dios a permití tur e kosnan ei. Personanan malu den hospital, hendenan a pèrdè asta un ser kerí. Finansa debel. Dios a permití e kos ei. Anto e tardi Señor debe bisa nos e rason dikon el a permití. Papia ku nos, Señor. Ma boso Tata sa ku boso tin mester di e kosnan aki. Danki, Señor, ku bo sa. Dios ta bisa nos ku e sa, e sa bon bon, pasobra Dios ta mira tur kos. Kiko mas, Señor? Ma buska su reino, i e kosnan aki lo Epa, wòrdu. Señor ta bisa nos un kos ku nos no gusta tende. O Señor ta permití tur e kosnan aki, pasobra Señor ke pa nos hisa nos kara na larga, na na laria. Señor ke pa nos hisa nos kara na larga i e ke pa nos sa ku ta tempu. Pa nos buska Señor. Bijbel ta bisa nos ku Dios ta permití tur e kosnan aki. Dios a permití e covid aki ku lomba kanti muraya. Tur gobièrnu ta preokupá, tur hende ta preokupá. I awe pa kolmo nos ta por haña un hende mas aserka. Pero loke Señor ke bisa nos, loke Señor ke atvertí nos awe tardi ta, Promé kos ku Señor ke pa nos buska Reino di Dios i su hustisia. Mi no awe tardi bo tin ku komprondé ku e propósito pakiko Dios ta permití tur e kosnan aki ta pasobra Señor ke pa nos buska Reino di Dios. Señor ke pa nos para ketu i buska Dios. Wak, apesar ku e mundu no ta komprondé, apesar ku e mundu no ta mira e nesesidat di buska Dios, apesar ku e mundu no ta komprondé ku ta Señor ta permití pa un solo echo pa hende bira nan kara na Señor, pa hende wak awor kiko ta e propósito di Dios pa nan bida. Pero apesar di esei, e nan ta sigui drenta den normalidat di bida. E nan ta sigui hasi loke nan ta hasi. E nan ta sigui kosechá loke nan ta kosechá. Pasobra nos no a komprondé e lenguahe di shelu. Dios ta permití tur e kosnan aki awe tardi, mi ruman, ta pa bo komprondé ku Dios na e manera aki Dios ta yama nos. Mi ruman, mi ke bisa bo ku no ku ku no tabata pa e pandemia aki, lo nos lo no a yama riba nòmber di Dios. Si no tabata ta pa kualke tristesa, kualke morto ku a kai den nos hogar, kualke intrankilidat, kualke finansa debel, Kalke pèrdida di bienesnan, hamas i nunka nos kara lo a bira na Señor. Pero ora ku nos ta pasa den nan, Señor ke pa nos komprondé ku esaki ta un yamada di shelu. Ora ku nos ta pasa den nan, ta pa nos komprondé kiko ta e propósito di Dios. Ku Señor ta yama nos da e manera aki, den e tristesa aki, pa asina nos bira nos kara na Señor. Kiko mas? Ma buska su reino, i e kosnan aki lo wòrdu añadí na boso. No tene miedu, tou chikitu, pasobra e pasobra a agradá boso Tata pa duna boso e reino. Mi ta bisa bo ku Hesus ta bisa nos, No tene miedu, e tou chikí. Dikon awe tardi Beibel ta bisa nos e tou chikí? Pasobra e mayoria no ta komprondé. Ta un grupo chikí ku dor di e aspektonan ku mi a menshoná aki lo buska kara di Señor. Ta un grupo chikí dor di pasa den e tempestat, e kosnan ku ta asotá nos i nos ta drenta den un siman nobo ku nos lo bai enfrentá mas. I Dios lo bai usa e aspektonan aki pa yama nos, pero e ta bisa ta un grupo chikí, un tou chikí lo skucha na bos di Dios i e sobranan lo keda preokupá, lo keda buska solushon sin haña solushon. Mi pregunta ta awe tardi, bo ta wòrdu konsiderá den e tou chikí? Bo ta wòrdu konsiderá den e grupo chikí ku si ta skucha dor di e kosnan ku ta pasando ku nos aki na e bos di Dios? Wèl, awe tardi, kada un di nos mester ta konsiente ku loke ta pasando ku nos den e mundu kompleto akinan ta yamada di Dios. Ke bisa bo ora mi a papia ku mi ruman na Merka. Mi ruman wak ena ta asina anshá pa ene muri i ku nan hinka un señora ku ta biba na Merka, un señora ku ta di residensia di Jamaica. Nan ke señora ki na bibu den e e e e e e e plastic ei ku nan ta hinka morto den dje. E ora ke yunan sali foi Jamaica, e ora ku nan a kore, ku nan a yega hospital, i ku nan a bai pa habri e zip aki ke mama ta drumi aden, Nan ke mama aki tabata hala rosea. Mi ke bisa bo mi rumannan, mi ke bo komprondé ku e mundu kinan ta pasando den tempunan sumamente temibel. E mundu ta pasando den tempunan teribel. Pasobra dikon Señor den su miserikòrdia ta permití? P'asina e yama un tou i un grupo chiki. E gobièrnu ta komprondé ta ki ta pasa. Nan ta bringando ku finansa sin por sali afó, Hulanda ta manda kontestá, asina i ku tur e instansianan di finansa awor ta traha rapòrt pa mira i komprondé unda mester hiba, pero loke mi ke bisa bo ta awe tardi ku gobièrnu no ta komprondé ku ta yamada di Dios. E yamada di Dios. Pero e tardi mi ruman abo ta komprondé ku tur e tristesanan ku ta pasando den e mundu kompleto i ku ta asotá nos, ta yamada di Dios. Kiko mas e ta bisa? Bende boso propiedatnan i duna limosna. Traha pa boso mes bolsa ku no ta gasta, un tesoro den shelu ku no ta kaba nunka. Gloria a Dios! Wak, e ta bisa nos ku nos mester traha nos tesoronan den shelu. Wak, ta bai yega dianan, mi rumannan, ku e kasnan ku nos a traha lo no no tin balor mas. Ta bai yega dianan ku e trabou ku bo ta konservá lo no tin balor. Pasobra Dios ta usa e aspektonan aki, wak, pa mustra nos ku nos yega na final. I nos ta na final, segun e profesianan. I dor di Dios su amor, dor di Dios su misericordia, ta e úniko manera ku Dios por yama nos, ta dor di pasa nos den e kosnan ku nos ta pasa. Otro manera hende no a skucha. Otro manera hende su wowonan ta tapá. Otro manera hende su orea ta será. Pasobra e mundu ta kompletamente agitá tras di kosnan di mundu. Beibel ta bisa ku hende bira stimadó di nan mes, golos pa plaka, orguyoso, ingrato, sin stimashon natural. I esaki ta pone ku hende no ta skucha Dios su bos. Anto Dios dibi ta permiti e kos aki. Awe tardi mi pregunta ta, nos ta drenta un siman nobo, bo ke konfia Dios pa drenta e siman ei ku bo? Mira, nos aki ta bai bin. Ruman, nos no ta na altura kiko ta na kaminda. Nan abri skol, jefrounan haña coronavirus, muchanan haña coronavirus. Pasobra nos ke protehá e finansa sin protehá e komunidat. Mi pregunta ta un bia mas, promé ku nos drenta den siman nobo, bo ke konfia Señor? Bo ke buska e reino di shelu promé ku tur kos? Kiko mas e ta bisa? Bende boso propiedatnan i duna limosna. Traha pa boso mes bolsa ku no ta gasta, un tesoro den shelu ku no ta kaba nunka, kaminda ladron no por yega ni mòt no por destruí. Pasobra kaminda boso tesoro ta, einan boso kurason tambe lo ta. Kaminda boso tesoro ta. Einan bo san kurason ta. Mi pregunta ta awe tardi, unda bo tesoro ta? Den bo trabou? Bo trabou ta stroba bo buska Reino di Shelu? Mi pregunta ta, unda bo tesoro ta? Bo kasá? Bo yunan? E ta buska bo buska e Reino di Shelu? Ki bo tesoro ta bo kas? Ba awe tardi, loke ta bo tesoro ta einan bo kurason ta. I outomátikamente ta bira bo Dios. Pero bo ke pidi Dios awe tardi, yuda bo. Pa bo pone bo tesoro den shelu. Bo ke? Mi ruman, awe tardi mi ke bisa bo ku mi a pone mi tesoro den shelu. Ya no ta importa mi mas ku mi perde mi trabou. Ya no ta importa mi mas ku mi perde mi kas. Ya no ta importa mi mas ku mi perde mi kasá, mi yunan. Loke mi ta premirá ta e Reino di shelu. Nos ta den un siman nobo. Sol ta bahando. Desafionan ta na kaminda. Ki pidi Señor spar nos famianan, spar nos muchanan ku tin ku bai skol for di e malesa aki. Kos ta teribel mi ruman. Nos ta den tempu difísil, mi ruman. E úniko rekurso ta Señor. E lekshon a kaba. Ta kla? Nos bai resa. Mi ta bai resa pa kada un di boso. Maña tardi nos lo sigui, seis ora. Mi ta bai resa pa bo i bo famia. Mi ke pa bo tei mañan, pasobra mañan ora ku sol lo baha, bo sirbidó ta bai haci un aña mas di bida. Ora sol lo baha ta djaluna. Anto esei nos mester komprondé ku ami si ta selebrá mi aña. Ami si ta gradisí Señor. Si ta koi gradisí e ta. Nos bai resa. Mi a recorda mi por eso no. Nos bai laga Mary hasi su palabra di oracion. Prome cu Mary reza, prome cu Mary reza, nos ta pidi bo medita un rato, papia cu Señor. Papia ku Señor pa bo famianan ruman. Bo tin yunan na Hulanda, bo tin famianan na Hulanda, pidi Señor. Señor ta skucha. Bijbel di kuantu mas bosnan ku ta hende mes ta preokupa pa nos yunan, anto kòrda Dios ku ta nos Tata. Meditá. Papia na bo kas ku Señor. Nos no sa ki siman ku ta bai trese. Ta un siman hopi desisivo. Lo nan bisa bo algu. Apesar ku no trese parti aki, mi tin temor. Mi tin temor pa nos muchanan. Mi tin temor pa nos pais. Semper mi ta keda pensa ke kos ke bira manera chinchiguya na Kòrsou, kon nos ta bai hasi? P'esei nos mester resa, meditá, papia ku Señor. Señor proteha nos gobierno, muy en especial Dòkter Izzy, un hombre ta haci un gran trabou. Tur e zusternan, dokternan na hospital, Mary Fabien, bon trabou. Nos ta sumamente kontentu pa nan nan manera kon nan a handle tur asuntu kinan. Nos bai resa. Nos bai gradisi Señor i denter siman nobo. Laga pa nos kabesnan. Ba bo kabes na bo kas pa nos resa nos Señor. Mary? Nos Dios eterno todopoderoso, abo ku a krea shelu i tera laman awe fonteinnan Señor. Awe tardi, Señor, nos ta bin dilanti bo trono di gracia, Señor, cu gratitud den nos curason, o Dios, pa tur cos cu bo ta haci pa nos. Danki, o Señor, pa bo palabra. Danki, Señor, pa bo spiertamentu. Danki, o Tata, cu abo ta manda bo Spiritu Santu, Señor, pa guia nos, pa hala nos atencion, pa yuda nos comprende, Señor, ku e fin ta serka i ku nos mester ta prepará, nos kada un, Señor, mester ta prepará, nos kasnan mester ta prepará, pero tambe, Señor, nos tin e trabou di prepará otronan. Meskos, Señor, ku Noe mester a traha e arka, e mester a prediká tambe, Señor, i. No ta sinta el a sinta traha arka so, pero den e wardamentu ei tambe el a traha pa asina, Señor, e almanan ku abo tin fonan por a bini serka bo. Tata Santu, yuda nos kada un, Señor, pa nos por hasi sabí i skucha na bo bos, i asina, o Señor, kana den bo pasonan. Buska esnan eifó, Señor, ku ta rogando, ku ta riba rudia, Señor, sklamando bo pa mustra nan e bèrdat. Abo a hasi nos watchman riba muraya, pa asina, Señor, nos por supla e trompèt i spièrta otronan, Señor, ku bo binida ta na man. O Dios, bendishoná, Señor, kada persona ku ta hasiendo bo trabou i si Ainda nos, Señor, ta floho, Señor, pone vlam di candela bou di nos pianan, pa asina nos por lanta y cana y haci Bo trabou, o Dios. Pa asina, o Jesus, Bo por bin pa caba. Pasobra e mundo aki no ta caminda mas pa biba. Tin asina tanto teremoto, tin tsunami, tin malesanan cu manera Brother Sidney a bisa, cu nan ta bringando cu tur nan esfuerzo, pero ainda nan no por keda cla. Pero, oh Señor, Abo a duna hende sabiduria te un limite. Abo sigui um, yuda e dokternan, yuda e cientificonan, Señor, cu asina, Señor, nan por sigui busca. I yuda, Señor, permiti, oh Dios, cu cada uno di nos Komo ser humano tambe por pone di nos parti i di nos banda, Señor, pa nos tambe por kuida. Manera Brother Sete bisa, bendishoná kada un zuster, kada un bruder, kada un dokter, kada un persona, o Señor, ku ta trahando den hospitalnan, den lugánan di hende grandi, pa asina, Señor, e pashèntnan por haña e kuido nesesario ku nan tin mester. Ta huntu ku nan, Señor, protehá nan. Proteha Dòkter Gerstenbluth tambe, Señor, pasobra e ta hasiendo un trabou sublime. I e gobièrnu tambe a atendé mesora, Señor. I nan ta hasiendo esaki pa nos bienestar. Danki, Señor, ku bo a pone hendenan asinki den nos pais. I danki nos ta yama bo, Señor, pa e sabiduria ku bo ta impartí na nos kada unu. Tata Santu, un siman nobo a drenta. Nos no sabi kiko tin den e siman aki. Pero nos sabi, Señor, ku abo a primintí nos, Señor, ku lo bo ta huntu ku nos te na fin di mundu. Amen. P'esei, Señor, bai nos dilanti e siman aki, guia nos, Señor, laga ku nos mente por ta kontinamente riba e siudat selestial. Amen. Ku asina, Señor, nos por traha ku alma i forsa i tur nos ser, pa asina, Señor, nos por hiba bo evangelio te na finnan di Amén. mundu. Sí, Señor. Bendishoná, Señor, kada persona ku ta hasiendo esaki. Duna nan e kurashi, kita miedu, Señor. Duna nan, Señor, e e forsa pa asina nan por sigui dilanti, apesar di malesa, apesar di tur kos ku por ta bati nos. Pero laga, Señor, ku nos fe i nos konfiansa por ta funda den abo. Amen. Danki Señor pa bo palabra. I danki pa un Sabat Señor kaminda nos por tabata den bo presencia, kaminda nos por a buska bo kara Señor. I danki o Tata Santu ku abo su promesanan nunka bo no ta kibra nan. Amen. Pasobra bo ta un Dios di palabra. Amen. Nos ta gradisi bo pa tur kos. I nos ta pidi bo bendishoná Señor Kòrsou kompletu, esnan ku ta skucha unda parti ku nan por ta rònt mundu, Ta huntu ku nan, Señor. Ta nos orashon i nos pidimentu no pasobra tin nada digno den nos, o Dios, pero nos ta pidi Bo tur e fabornan aki, den e dushi i presioso nòmber di Kristu Hesus, nos úniko Rei i nos úniko Salbador. Amen i amen. Nos ta gradisi Mary pa e orashon. Bon Dios por bendishoná Mary i su famia huntu ku Elvin. I desea Elcira tambe un felis, felis siman. Ok mama, felis siman. I na kada un di bosnan awe, awe na e Barra di Sol akinan, un bon siman. E desafionan di e siman aki, nos ke bisa bosan konfia Señor, pasobra Señor a skucha nos i Señor lo bai nos dilanti. Nos ke warda bo mañana tardi seis or pa nos sigui fortalesé kada un di bosan den e palabra di Señor te ora ku no pasa den e tempu aki, pero te ora ku nos yega shelu. Ku bon Dios bendishoná bo grandemente.